Nasepte a lian 17. Amaute Amphipolis le Apollonia nawkin a pai uh ciangin Jew-te kikhopna innpi omna Thessalonica a tung uh hi. Ama ngeina bangin sinagog sungah Paul pai-a Lai Siangtho pansanin Sabbath ni thum sung amaute thu a kikuppih hi. Khrist in thuakin misi pan a thawhkik ding mah ahihna zia teltakin genin a lak hi. Amah in, "Note tunga kong tangko hih Jesu Khrist ahi hi," a ci hi. Jew-te pawlkhat kithuzaw a, Paul le Silas a pawl uh hi. Tua mah bangin Pasian kihta Greek-te tampi tak le a kipi-et numei a tawm het loin a pawl uh hi. Ahi hangin Jew-te in haza uh a, vanzuakna muna migilo pawlkhat kaikhawmin khuapi sungah mipi khawm uh a, ngongtatna a pan uh hi. Amaute Jason innah lut henhan uh a, mihonte lak pan kaihkhiat dingin Paul le Silas a zong uh hi. Ahi hangin amaute a muh loh uh ciangin Jason le sanggamte pawlkhat kaigawpin khuapi vaihawm uliante mai-ah tun uh a, "Leitung khempeuh ah buaina bawl hih mite hih lai-ah hong tung uh a, Jason in amaute a innah a tungsak hi. Amaute khempeuh in Caesar thukipte thusim loin Jesu kici a dang kumpi khat a om hi, ci uh hi," ci-in a kiko uh hi. Mihonpite le khuapi vaihawm uliante in hih thu a zak uh ciangin a pumbuai gawp uh hi. Tua ciangin Jason le a dangte kitatna piasakin a khah uh hi. Khuamial tungin sanggamte in Berea ah Paul le Silas a khahkhia pah uh hi. Tua lai a tun uh ciangin Jew-te sinagog ah amaute a pai uh hi. Thessalonica mite sangin Berea mite nampi tatzaw uh hi. Ahang in lawptakin thupuak sang uh a, Paul thugente a man mah ahi hiam ci-in nisimin Lai Siangtho a encian uh hi. Jew mi tampi tak in um uh a, tua mah bangin a kipi-et Greek numei honkhat le Greek pasal tampi in zong a um uh hi. Thessalonica a Jew-te in Berea ah Paul in Pasian thu a hilh lam a theih uh ciangin tua lai-ah zong va pai uh a, mihonpite tawsawnin a kitomsak uh hi. Sanggamte in tuipi gei-ah Paul sawlkhia pah uh a, ahi hangin Silas le Timoti Berea ah a tam lai uh hi. Amaute in Athen dong va kha uh a, Paul in Silas le Timoti in a manlang theithei a, a nungdelh nading uh thu puasakin a ciahsak kik hi. Paul in amaute ngaka Athen a a om sungin tua khuapi milimte tawh a kidim mu a, a lungdong lua mahmah hi. Tua ciangin sinagog sungah Jew-te le Pasian kihta Greek-te thu kuppih a, tua mah bangin vanzuakna munah nisima a om kha peuhpeuh a kikuppih hi. Epicuria le Stoic thugui zuihte honkhat amah tawh a kisel uh hi. Amaute pawlkhat in, "Hih kamtheipa in bang gen nuam ahi hiam?" ci-in a dong uh hi. Paul in lungdamna thu ahi Jesu thu le thawhkikna thu hilh ahih manin a dangte in, "Amah in gamdang pasiante a gum hileh kilawm," a ci uh hi. Tua ciangin amaute in amah Areopagus thukikupna ah paipih uh a, tua lai-ah, "Tua na hilh thuhilhna thak ko ka thei thei ding uh hiam?" "Zak ngei loh ngaihsutna pawlkhat nong zasak a, tuate bang cihnopna hiam ka thei nuam uh hi," a ci uh hi. Athen mite le tua lai-a teng gamdang mi khempeuh in bangmah dang sem loin a nunung pen ngaihsutna thak peuhpeuh ngai-in tua thu bek genna-in a hun uh a zang uh hi. Tua ciangin Areopagus thukikupna ah Paul dingto a, "No Athen mite lam khempeuh ah na biak na mi uh cih ka mu hi. Ahang in pai kawikawi-a na biak uh nate ka vel leh biakna tau khatah 'Theih loh Pasian ading' ci-a kigelh ka mu hi. Tu-in note in na theih loh uh na biak uh note tungah kong tangko ding hi. Leitung le a sunga om na khempeuh a bawl Pasian, van le lei Topa hi-a, khut tawh kilam biakinnpite ah a teng kei hi. Amah in kisapna khat peuhpeuh a nei bangin mihing khut a na a kisepsak hi lo hi. Bang hang hiam cih leh amah mah in mite khempeuh nuntakna le hu le a dang khempeuh a pia hi. Mi khat panin mihing namkim bawl a, amaute leitung bup a luahsak hi. Amaute ading hunte sehsak a, amaute ten nading mun ciat a sehsak hi. Eite tek kiang panin Pasian gamla lo hi napi, mihingte in amah zong a, zam a, a muhkhak zenzen leh cihdeihna in hihte a hih ahi hi. Ahang in ama sungah eite nungta-in i tang a, mihing hihna i nei hi. Na laphuahte uh pawlkhatah, eite ama suan, ama khak i hi hi, ci hi. Tua ahih ciangin eite Pasian suan le khak i hih khit nungsang, khutsiamte in a zep uh kham, ngun, ahih keh suang tawh kibawl milim a bang dingin a Pasian hihna i ngaihsut ding hi lo hi. Pasian in a beisa hunin tua bang khuaphawk lohna a kimuhmawh bawl hangin, tu-in amah in mun khempeuh ah mi khempeuh a kisik dingin thu pia zo hi. Ahang in amah in a sehkholhsa mipa zangin thuman tawh leitung mi khempeuh thu a khen ni ding sehkhol khin zo hi. Hih thu a manna mi khempeuh tungah a lahna-in amah misi pan a thokiksak hi, a ci hi. Amaute in misi thawhkikna thu a zak uh ciangin pawlkhat in zahpih uh a, ahi hangin a dangte in, Hih thu tungtang na gen ka za kik nuam uh hi, a ci uh hi. Tua laitakin Paul in tua kikhawmte a nusia hi. Mi tawmkhat in Paul nungzui suak uh a, a um uh hi. Amaute lakah Areopagas a pawlmi Dionisias le Damaris kici numei khat le a dang tampi zong ahi uh hi.